Pythias fabulosus explorator septentrionalis. Explorator Pythias fabulosus in Graeca urbe Massiliae in litore Galliae. Io tempore mundus alium multo erat. Alexander Magnus occupatus creans sum imperium erat. Romani ad caperent Italiam pugnabant. Graeci in coloniam littora nostri maris deducebant, et Carthaginiensis Australem Hispaniam et Septentrionalem Africam imperabant. Carthaginiensis etiam aliam rem imperavit. Commercium cum occidentale Europa. Sola via pervenire ad occidentalem Europam obier fretum Gaditanum erat. Ut Carthaginiensis hoc fretum continuet continere omniam huis commercii poterat. Hoc commercium multa pretiosa bona tulit, apud haec electrum stanumque erat. Electrum gemmis in Graeco mundo late utebatur. Stanum precipum elementum est ari, cui armis satusque navibusque utebatur. Aliqui mercatores Massiliae aliam viam ad staniam vadinam Australi Britanniae petit, ut solvens inflatum petium Carthaginiensis patuisse vitarent. Pythien invenire hunc novum viam delegaverunt. Pythias circa quadragenti vigenti quatuor ab ardicandita perfectus est. Ut Carthaginiensis fretum Gaditanum obsiderant, terrenum viam in Galliam pervenire ad legerum fluminenum usus est. Peregrinans in legere aliquando in Atlanticum oceanum aggressus est. Fiens primum Graecum pervenire ad Atlanticum. Iam Pythias pervenire ad Britanniam poterat. Littora Europae Britanniam minorem sicutus est. Valerium in Cambria navigavitque tandem. Pythias ad Staniam Fodinam pervenit. Pythias in aratum narrationem dirationi Staniae evolutione commercioque scripsit. Itiam Pythias exploravisse Britanniam pede affirmavit. Britanniam circum navigavit. Aestimissionem facere periphereae Britanniae esse quatuor milia praecenti quinquaginta milia passum. Distantiaque inter septentrionalem Britanniam Massiliamque esse mille centum quadraginta duo milia passum. Acratissime poterat. Pythias hic non sistebant septentrionem eat ad insulam Thulis, qui ad Arcticum circulum tendit. Esse Norvegiam Islandiam ve cogititque pervenit. Id descripsitque Pythien fieri primum hominum ad Arcticum circulum pervenire dicitur. Tandem Pythias domum redit. Peritau oceanau, qui in nostram linguam de oceano est scripsit. Hic liber prima descriptio Britanniae sola descriptioque longinquo septentrionalis seculis nobilissimusque in antiquae mundo erat, sed hui liber millennia non supervixit. Pythias etiam primus invenire partem lunae in efficientibus aestibus erat. Vere Pythias fabulosum exploratum septentrionalis erat, et saeculis venire recordabitur.